President Malawi Electoral Commission akhazikitsa ntchito yokubwezeraninso kusanjika sabata ikubwerayo. Zambirizi tikayankhula kubwaloko koma ndati ndikulandireni. Takulandirana President tathokoza kwambiri. Ambuye akudalitseni. 4 hours ago ku Blantyre ndithu kunali msonkhano umene kunali ya President Achakwera komanso amodzi Kumkuyu ndena onse mwina amakhazikitsa ndithu commissioning of official commissioning of solvent extraction of plant like a power plant and the cooking oil refinery, right? Yeah. Zamafuta ophikirazi, I don't know, mwina kuti ndizike nchichewa ndikuti mwina zirenga nthafa pointi eni ndiona kuti amodzi Kumkuyu kumene kwayankhula. Ayankhula kwano kuti anakamba zakhudzana ndi drama za zimene ma-MP amalandira, right? Pachaka ma-MP amalandira 200 million. Ndengati kuli mavuto akuti muzikafunsa ndani? Muzikafunsa anthu amene. Ndikuti ku Blantyre kwano kuti anthu aku Blantyre kumene kulibe MP, kulibe makhansala MCB. Ndengati zinthu zikusokonekera amene kokone kuti vuto sikuti nda MCB ayi mavuto ndikuti should be RDPP. Nde kuti zambiri komanso chimene anthu adabwa kwambiri adano mwina settlement imene akuyenera kuyisungunula anena kuti okay mamva icha kuza ndi MEC icha nde tuonele video iti mvesesa kuti mna amathandauza yani. Thank you so much guys. Malawane cameras imene atipatse ndi adika maoko arts ndakonzekeretse kumene aliko dika maoko arts zikomo kwambiri. Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Achakwera, President wa dziko la Malawi. Olemekezeka Mai Catherine Gutani Hara, Speaker of the National Assembly, komanso First Deputy President of the Malawi Congress Party. Ulemu wanu Mai Abida Sidik Mia, amene ndinu Second Deputy President wa chipani cha Malawi Congress. Olemekezeka Vitumbiko Mumba, anduna oona zamalonda. Ulemu wanu nduna zonse zimene muli pano. Ulemu wanu agogo akapeni komanso mafumu onse amene muli pano. Ulemu wanu ameya amzinda wa Blantyre, a regional chairman a chipani cha Malawi Congress kuno chigawo chakumwera Bambo Peter Simbi mulandirenso ulemu wanu. Olemekezeka a John Bande, MP wa dera lino mulandirenso ulemu wanu. Your Excellency, 5 years ago, you stood on the political podium and promised to give Malawians a servant leader, to unite Malawians, to end corruption, to bring in rule of law, but above all, to make Malawi a country where all of us prosper together. For us to prosper together, the country needs to produce. Produce, then people can secure jobs. When they secure jobs, they can afford to meet their daily needs. You promised that under the pillar of making Malawi prosper together, you will revive the economy by, among others, ensuring that our manufacturing industry is revamped. What is happening today, Your Excellency, is a testament of the word that we made to Malawians, a promise well kept, ensuring that factories are reopening in Malawi so that our people can secure jobs and be able to prosper together with everyone. Lero, a president mutaluza dziko la Malawi kuti kunoko anthu adzakhala ndi ntchito. Ntchito zimenezo zidzapangitsa kuti iwo akwanitse kugula zofuna zawo, kuti tonse tikhoza kumatukuka limodzi. Popanda kukhala mafakitale ntchitozo sizingapezeke. Kuti kubwera kumene mwabwera lero pano, mwabwera kudzaonerera kuti factory iyi ikatseulika chotere ndiye kuti magulu awiri a anthu apindula. Ana anu alembedwa ntchito. Zikufanana ndi zimene munalonjeza Malawi. A president mulimi amene akulima soya, akalima soya koma soya uja chochitika chake chisakamfikira munthu kuti akadye, ndiye kuti mulimi uja sagula malata. Koma mulimi kuti agule malata, agule njinga, agule galimoto,
nkulinga soya wake uja atadyedwa kuti soya yakadyedwe zikuyenera kudzera pano. Zochitika panozi nkutheka the farmer is not here this morning, koma we are representing the farmer in everything that we are doing. Mokuti mmene mukunena kuti kunifi kuzichoka ngongole kuti alimi atenge ngongole zimene zija zidakawavuta kubweza kudakhala kuti simukutibwezera mafakitale mdziko muno. Koma mmene zateremu ndiye kuti mulimi akabwereka ndalama kulipo kumene akagulitse soya ndipo ndalama zija akhonza kukabweza. Your Excellency, mmene mukutibwezera zintchito zimenezi zikutikumbutsa chimene munayankhula padzana kuti you are rebuilding broken foundations and taking Malawi to the future. Mukumanganso maziko amene anasweka ndi kuti Malawi mumutengere kupita chitsogolo. A president, dziko lino maziko adaswekani. Chifukwa anthu taphunzira ife skulu, bambo athu akugwira ntchito ku Bata Shoe Company. Ndezi zimene zija zidapita. Ana mundirandemo aphunzira, bambo awo akugwira ku Pure Limited, zidapita. Aphunzira bambo awo akugwira ntchito ku Nzeru Limited, zidapita. Aphunzira bambo awo akugwira ku Producer, zidapita. Aphunzira bambo awo akugwira ku Tambala Food Products, zidapita. Aphunzira bambo awo akugwira ku Press Agriculture, zidapita zimene zija. A president azibambo athu amagwira ku Railways, zidapita zimene zija. Ndeti kamanena zokuti you are rebuilding the broken foundations, zimene zija aliyense amene amaona akuziona. Koma popeza kuti kusaona si khungu lokha nthawi zonse. Kuyang'ana kumbali nkusaona komwe, kutsinzina nkusaona komwe. Ndi anthu amasankha dala kuyang'ana kumbali, koma ife tisankha kumaona. Your Excellency will choose to see. Ifeyo tisankha kumaona kuti inalipo nthawi imene makampaniwa adagulitsidwa ndipo mukubwezeranso. Chifukwa tikuona MDC inagulitsidwa tilipo, MDC mwabwezera ndi inuyo, ifeyo tikuona. Your Excellency amakamba kuti ku Bagresa aukambanso nkhale za makanema, ifeyo tikukumbukira. MTL tinali nayo inagulitsidwa, ife tikuona, inuyo mwati MTL ibwererenso. Eskom iyi magetsiwa padabwera kavenda pakatipa kuti magetsi akapangidwa adzimpikulitsa ameneyo, iye adzikagulitsa kwa Malawi. Venda ameneyo mwanchotsapo ndi inuyo, ifeyo tikuona zimene zozo. So when you say you are rebuilding the broken foundations, Malawi ife tikuona. Kunoko kuno ma factors amene amapanga facilitate trade alipo angapo koma ndikhoza kutchula mwina atatu. Reliable infrastructure has to be there. That reliable infrastructure, Your Excellency, these investors, Mr. Bakresa, they looked at the availability of reliable infrastructure in Malawi. How are we going to export what we are producing if the roads are bad? They saw that you are building roads in Malawi. How are we going to import the raw materials? They saw that you have rebuilt the rail in Malawi. Without those, they wouldn't have come. Your Excellency, the second thing, they look at friendly government policies. They have seen that the environment is friendly. Kunoko mwako ndera anthu ofuna ochita malonda. Your Excellency, thirdly, they look at a competitive market. They see that the buyer is there in Malawi. They see that Malawians, the economy is working, the buyer will be there for their products. Poyang'ana zimene as a president, anthu awapanga chiganizo chokuti ku Malawi titenga $100 million yathu tikapanga invest in Malawi. Wa business sangapange zimene zozo kuliko kuti akaluza ndalama zake. Ife, Your Excellency, tasankha kuti tidziona. Mwina si aliyense popezana nakale kuti kusaona si khungu lokha, koma anthu amasankha kuyang'ana kumbali. Koma ife we see kuti dziko lino mukulimanganso. Ndi chifukwa chake tikumanena molimba mtima kuti ngati kukonza dziko kuti kubwezera mafactory kuti anthu adzigwira ntchito. Anthu akamati boma ngati amanena zimene zozo, Your Excellency, bomalo ndiye kuti ndi inuyo muli apa. Chifukwa popanga mafactory amenewo, ana athu apita ku skulu, anthu agula chakudya, anthu agula malata amanga nyumba,
anthu agula magalimoto. A president ngati kuyang'ana kuti boma limapanga zimenezozo, bomalo lili panopo and ndinoyo. Anthu nanena kale akhonza kusankha kuyang'ana kumbali, koma ife Malawi tisankha kuyang'ana zoona. Nthawi zina munthu umatokhala nkhali kaya ndi mbusa nkusankha kuyang'ana kumbali. Umatokhala wabungwe ati siyo nkukhala osankha kuyang'ana kumbali. Umatokhala munthu wandale koma kumasankha dala kuyang'ana kumbali chifukwa kungofuna kuti winayo atachokapo khalepo iweyo. Koma Amalawi adapenya, Amalawi ndi ochenjera kwambiri. Malawians know what they want and they know kuti dzikoli likuyenda chitsogolo. A president izizi pitilizani apangire na Malawi zimenezi. Ndimafuna ndipemphe pomaliza kuti we believe that with this massive investment, the Bakresa team will remember that, Your Excellency, you have raised the minimum wage. They will remember kuti munakweza minimum wage. They sounded proud of their staff. Tukhulupirira achinyamatawo adzikhala ukondwera ifoti mukumbukira kuti President Achakwera anakweza ndalama yochepetsetsa yomulipira munthu. Tukhulupirira kuti ogwira ntchito pano sadzatukwana president chifukwa chakuzunzidwa ndo wagwiritsa ntchito panopo. Muwasamalira anthu amene akugwira ntchito panopo. Your Excellency, china ndimatiti pemphe popeza tabwera kale, malonda amachitika madera osiyanasiyana, kutereku nkhalenso venda kunsewu adzapikula nawo zimenezi nkumakagulitsa kumeneko. Ndimafuna ndipemphe Your Excellency popeza kuti akuluakulu a mzinda wa Blantyre ndawaonanso pano amene amayang'anira mzindawo. A president ngongole zimene mukuwapatsa anthu zanifi akumatenga ngongole zija nkumakapanga mabizinesi ang'onoang'ono. Ena amagulitsa nthochi, ena amagulitsa mananches. Ndeti kudziwa kuti amatipatsa convenience ifoti akutigulitsira pafupi, koma that convenience is usually in conflict with regulations sometimes. Kuti pogulitsira pamakhala povuta. Ndaona meya alipo, ndaona CEO anzinda alipo. Ndimafuna tipemphe pamaso pano a president apitilize ma conversations abwino ndi anthu ogulitsa malonda. Awapatsapo misewu ina yoti akhoza magulitsa usiku, tikuthokozeni kwambiri kuti amagulitsa malonda mpaka usiku. Koma nthawi zina tikumaona mzimayi wabereka mwana kumsana akummenya, akumulanda togulitsa take, mzimayi woyembekezera akumupanda. Zinthu zina president zikamachitika timaloza Achakwera. Koma Achakwera anthu amene ali kuderako ndaja mwapatsa ma 200 million a CDF chaka chilichonse. Koma akapandopanga ka bridge kumeneko amatukwana president. Ndepeza anthu dazolowera kuti chikakhala chimunthu chidzete bora chili chidzete chanu mmachisekerera chitatenga 200 million yanu nkusamanga bridge wapeza chitsiru chinchathu nkumachisekerera chitaja ndalama yanu nkumakatukwana a president. A president muno mzinda wa Blantyre amene amapanga zipangizo zigamulo kapena titi maganizo akayendetsedwe ka mzindawo ndi anthu amene amakhala ku city adindo osankhidwa. Kumene kuja kulibeko kansala wanu, kulibeko MP wanu, kulibe kansala wanu, kulibe MP wanu. Anthu amene a president inuyo mukamanyozeka amakondwa ifoti afuna mpando wanu, akapeza chifukwa chokuti chipangise kuti munyozeke achipeperera moto chimenecho. Ngati akudzozeti munsewu anthu akamaotcha mateyala natukwana Achakwera iwowo ziwawandikitsa ndi ku State House aperekera machesi ndi parafini kuti mateyala ayatsidwedi munsewu. Kotero ngati pogenda azimayi ndi kuwagwetsa azimayi munsewu kumamenya anthu aja atukwana Achakwera, anthu amene ali ku city kuja apeperera zoti anthu atukwanedi Achakwera. Your Excellency, kodi anthu atenga mavembe, ma watermelon, ndiwika ku buti kwa galimoto, nkupanga paki poteropo nkumagulitsa. Chimene awonongera tauni nchani penepo? Anthu amenewo akawayankhuleni osangofika kayamba kumenya wanthu adzitukwana dzina la Achakwera. Anthu akugulitsa magalimoto ayimika pambali pa msewu. Galimoto ikuononga cha? Ngati malo alola kuika kamba naoni
anachita CEO wa Blantyre City Council, anazipanga zimenezo pa Christweek, anakumana nawo anthu ogulitsa magalimoto, atakawauza tifuna kuchotseni, anawuza kuti apapa tikusiyani, kwa panadutsa mapaipi a sewage pansipa, tikafuna kugwirapo ntchito tidzikusunthani tigwirepo ntchito yathuyo. Anavomerezana, amagulitsa magalimoto pamenepo, amadziwa kuti tikazafuna kusunthapo mapaipiwo tidzatani pano tidzachoka. Koma there are spots in town where people want to pride their trade, muwachotsa pakhala dzaka 10 palichire sipadachire china chilichonse, bwanji osapangana nawo, dzipangani malonda, koma tikafuna tigwirepo ntchito tikusunthani pamalopo. Zinthu zonseza president mukamaona anthu mtawuni munthu wokondwera ndi dzina la Achakwera, koma alipo anthu amene akaona Achakwera akunyozedwa amakapeperera moto umenewo. Ndibwereze kunoko kaya ndikundilande kulibe MP wa Malawi Congress Party, kuli MP wa UDF, kuli MP wa DPP. Ngati kundilande anthu amadandaula akafunse 400 million kwacha yawo chaka china chilichonse imapita kumene kuti wapotukwana amakatukwana Achakwera. A President a Malawi Electoral Commission akhazikitsa ntchito yokubwezeraninso kusanjika sabata ikubwerayo. Zambirizi tikayankhula kubwaloko, koma ndinati ndikulandireni, takulandirana a President, tathokoza kwambiri, ambuye adalitseni. Thank you. Zikomo kwambiri, titakwaomberanso mmanja eti. Amenewo ndi olemekezeka a Moses Kumkuyu, amene ali National Campaign Director wa chipani cha Malawi Congress. Zathekatu apo eti? Chabwino. Komanso ndi nduna yoona za kufalitsa nkhani. Zathekanso pomwepo eti? Tathokoza zikomo kwambiri, Your Excellency. That was a statement coming from Honorable Moses Kumkuyu, who is the National Campaign Director of Malawi Congress Party and also the Minister of Information and Digitization. Thank you so much for that enlightenment on development and Thanks for watching.